Wi ŋnur paaj ŋaţapuŋ kë Yezu aţijej bi Piyer na Yakop na Yoan aţë Yakop, aye nabakandub ŋkuŋ pwiik kë bagaagi. Ulef winul kuuţ utëlţë ţi kaduŋ kibaka. Kar adinul dajehji unuur, kë imiţa yinul ikakafas feh. Ţi dkomënţ kë baţaţar Yezu baţë win Moyiz na Eli kë bakëţiini na ë. Walmënţ kë Piyer aţiji na Yezu, Ajugun, unuur aŋwo ţi dko di. Iŋale katar ilo na iwajënţ, kaloŋ kawo kinu, kaloŋ ki Moyiz, kandu kiiŋ kawo ki Eli. Ahum kaţiini kë kanfëluŋ kaloŋ kaŋk nuuruŋ kaţë maramara abi awuun baka. Kë pdiiŋ ploŋ paţë pënna ţi kë aji, Iwi iwoŋ Abuk Naan, dŋalu maakan, dmaganu, nadoŋ kafiiŋ kë. Wi baţaţar Yezu basiiŋkuŋ pdiimënţ, aţë lënk maakan ajot afëţ këţ ţi mboţ. Kë Yezu aţë ñog aban baka aţiji, Nanaţin, nawutan kalënk. Wi bakatuŋ këţ, baaŋ kaka win nin naloŋ, kë Yezu ţañ awohanda. Wi bakwaliŋ pŋkuŋ, kë Yezu aţiji na baka, Nakţub nin ñaaŋ aloŋ ukoyi na winuŋ, te wal wi Abuk Ñiinţakluŋ kanaţa ţi pkeţ. Baţaţar Yezu bahepar aji, Wewu kaaŋ ki Bajukan Bga baji Eli awoyi kaduna kabi ji Kristu ado kabi? Kë aseeŋ baka aji, Namanjonan, Eli awoyi kabi, kakakan iko bsii ţi Bga. Kë nţtupan, Eli ado bibi, kë baaŋ yikrana, bahajana, adolaji bi baŋaluŋ. Hënkak, didi Abuk Ñiinţ akluŋ kahaj ţi iñen yi baka. Walmënţ kë baţaţarul baţë yikrën kë awo ţi pţiinyan Yoan Abatsaar.